minum es tidak berhubungan langsung dengan batuk pilek. Betul. Karena banyak orang bilang es terus batuk. Ya padahal sebetulnya secara bukti ilmiah nggak ada yang menunjukkan bahwa minum minuman dingin atau es itu dapat menyebabkan batuk dan pilek. Batuk pilek yang sering terjadi pada anak atau common cold, selesma, itu seringkali disebabkan karena infeksi virus. Virus ini jelas nggak ada hubungannya dengan minum minuman dingin atau es. Anak lagi pilek dikasih es, boleh apa enggak? Kalau pileknya bukan karena alergi ya, tapi karena infeksi kayak common cold tadi, sebenarnya nggak ada masalah. Kita sendiri juga nggak apa-apa dong kalau lagi pilek, lagi demam, minum air es, nggak aman dong? Aman.